كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. كتاب العقيدة аьлла жайна дара вай доьшуш, 13-гӀа дарс ю хӀокху тӀера. أدلة وجود الله تعالى من غير الشرع. Далилаш АллахӀ хиларна шариӀатера а доцуш. И бохург ду Къуръан, суннатера аяташ доцург а АллахӀ хиларна вай тӀенисдеш долуш долу хӀуманаш дуьйцуш ду вай. Вай цунах фитрат ю вай, Ӏакъл а ду вай, аль-хьисс а ю вай, хаалуш долуш долу адаман хӀума. ТӀаккха في معرض الحديث مع غير المؤمنين, къамел дечу хенахь муъмин нах боцучаьрца. في معرض الحديث аьлча, в ходе беседы бохург ду иза. Къамел дечу хенахь муъмин нах боцуш, من ملحدين وغيرهم, масалан, АллахӀ вац бохуш болу нах, иштта кхиберш а, цаьрца вай къамел дечу хенахь, لا يتأتى أن تخاطبهم بخطاب الشرع. ТӀаккха хӀотта ца ло хьуна боху, хӀотта ца ло, цаьрца къамел дар ца догӀу хьоьга, гӀуллакх ца хуьлу хьан цаьрца къамел дар, шариӀат къамел царна. Къуръан чохь Дала хӀара боху, хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату, хӀара боху бохуш, цаьрга дийцар гӀуллакх ца хуьлу хьан. فإن ردهم سيكون بعدم القبول. Цара жоп далар хир ду къобал ца дар. وبالتالي, тӀаккха, فلا بد من ذكر أدلة غير أدلة الشرع. ТӀаккха далилаш хьаха ца деш ца довлу хьуна, шариӀат далилаш доцург, على وجود الله تعالى, АллахӀ хиларна. ШариӀат далилаш ца хилча, АллахӀ хиларна ойла йича адамо дукха хӀума ду. ТӀаккха وهي تنحصر في الآتي, иза гуллуш ду тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу хӀуманца. أدلة الفطرة ду, أدلة العقل ду, أدلة الحس ду. Цуьнах лаьцна дуьйцур ду вай. Дуьххьара أدلة الفطرة على وجود الله تعالى. АллахӀ хиларна далилаш. Фитратера. Фитрат ю рождённое качество, адам АллахӀ Дала цу хӀуманна тӀехь кхоьллина долуш хӀума ду иза. فإن كل مخلوق قد فطر على الإيمان بالخالق. ХӀора дуьнен чу даьлла кхоьллина долуш долу хӀума иза АллахӀаца ийман диллар тӀе, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь кхоьллина ду иза Дала. من غير سبق تفكير أو تعلم. Ойла яр а, цхьа Ӏамадар хьалха даьлла а доцуш. Ӏама ца дичи а, ойла ца йичи а, АллахӀ хилар дуй хууш адам Дала хуьлуш ду иза. ولا ينصرف عن مقتضى هذه الفطرة, дӀа а ца хьаьвза оцу фитратера, إلا من طرأ على قلبه ما يصرفه عنه. Цуьнан дага тӀе, шен дага тӀе оцу нийса долуш долчу хӀуманна тӀера дӀахьовзош долуш долу хӀума деанарг бен дӀахьовзуш вац хьо. Йо шен фитрат галъяьккхича бен оцу стага. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: كل مولود يولد على الفطرة. ХӀора дуьнен чу догӀуш долу бер иза фитрат тӀехь дуьнен чу догӀуш ду. فأبواه يهودانه, цуьнан дас-нанас жуьгтий до цунах, أو ينصرانه, я насрани до цунах, أو يمجسانه, я мажуси до цунах. أخرجه البخاري ومسلم. ولم يقل أو يسلمانه, бусулба до цунах ца аьлла боху. ХӀунда аьлча, لأنه مسلم بفطرته, шен фитратаца муслим ву иза. مقر بالتوحيد بفطرته, АллахӀ цхьаъ хилар мукъалло деш ву шен фитратаца. قال عز وجل: فأقم وجهك للدين. Хьайн юьхь дӀахӀоттае динан боху, حنيفا, цӀена дин ду иза массо а хӀуманах, ширка массо а хӀуманах цӀена долуш. فطرة الله التي فطر الناس عليها. АллахӀа цу тӀехь кхоьллина йолуш йолу фитрат ю иза, لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم. ومن دلائل الفطرة, фитрат далилашах ду, أن الإنسان في حال اضطراره, ша цхьа гаттоне тевжинчу хенахь, цхьа гаттоне хьовзийначу хенахь адам يلجأ إلى الله تبارك وتعالى, АллахӀе тевжаш ду адам. فإذا وقعت به كربة, шена цхьа бала боьжча, шена тӀе цхьа бала беча, أو أحاط به خطر, я цхьа кхерамо ша дӀалаьцча, دعا الله عز وجل واستغاث به. АллахӀе доӀа до цо, АллахӀегара орцо доьху цо. وقد ذكر الله هذا في كتابه العزيز في أكثر من موضع من ذلك. Иза Дала Къуръан чохь дуккха меттигашкахь билгалдаьккхина мушрик наха деш хилла долуш долу и хӀума. ТӀаккха في قوله تعالى: ذكر الله هذا في كتابه العزيز، ذكر الله في قوله, шен дашехь АллахӀа хьахдина, قوله تعالى, я من ذلك наха, قوله تعالى, من ذلك قوله تعالى, АллахӀа дош ду. Цу тӀе ду. وإذا مسكم الضر، وإذا مسكم الضر, шуна цхьа зе хилча, في البحر, хӀорда тӀехь, ضل من تدعون إلا إياه. Аша Ӏад вуьту боху ду, АллахӀ, аша АллахӀ воцчу хенчу Ӏибадат деш долуш долу хӀума Ӏад вуьту аша АллахӀ воцчу. فلما نجاكم إلى البر أعرضتم. Шу кӀелхьара даьхча боху Дала, латта тӀе шу кӀелхьара даьхча хӀорда чуьра, дӀадоьрзу шу, وكان الإنسان كفورا, адам хилла керстаналла деш. Дала дина долуш долчу дикана шукур ца деш. وقوله تعالى: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. ХӀордкеман тӀе хевшича цӀенна АллахӀе доӀа дора цара. فلما نجاهم, кӀелхьара баьхча, إلى البر, латта тӀе, إذا هم يشركون, тӀаккха ширкаш дора цара. Хало тӀееача, адам шен фитратца АллахӀе доьрзуш ду иза. فهذا هو دليل الفطرة, иза ду далил, фитрат далил. وهو من القوة, ницкъах ду иза, بحيث لا يستطيع أحد أن يدفعه. Цхьанне ницкъ кхочур боцуш, и дӀататта ницкъ кхочур. فيجد الإنسان من نفسه, адаман шен дегӀехь карадо, ضرورة بالتوجه إلى الله تعالى في الشدائد والكروب. Адамана шен дегӀехь карош дерг хӀун ду цунна? Дарурат хаало-кх цунна АллахӀе товжар халонаш, баланаш тӀебеанчохь. فلا أحد يوجهه لذلك. Цхьаммо верзош вац иза цу тӀе. То есть оцу хӀордкеман тӀехь берш шаьш оцу шайн фитратца АллахӀе товжуш хилар, хӀунда аьлча царна хаьа АллахӀ воцург шаьш кӀелхьардала ницкъ кхочуш стаг воций. Иза цхьа хало тӀееанчохь адам АллахӀе доьрзуш ду, и цхьаммо верзош вац иза АллахӀе верзо. Цундела тахана цхьаболу бакъдолуш массо а нах а бац уьш, фитрат гаръяьлла хилар билгало ю иза нехан. Тахана цхьаболу нах паргӀатонехь ширк деш бу уьш, АллахӀ воцчуьнга кхойкхуш. Хало тӀееанчохь кхин а чӀогӀа кхайкхабелла уьш, церан фитрат гаръяьлла хилар билгало ю иза. ТӀаккха цундела олу Ӏелам наха, цу хенахь хилла мушрик нахал чӀогӀа ваха ширк деш бу тахана дерш. Цу хенахь хьала паргӀатонехь болу ширк деш, халоне бевлча, АллахӀе цхьаьнгга доьхуш ду. Тахана паргӀатонехь ширк до, халоне бевлча, тӀаккха а ширк до цара. لكنها الفطرة التي فطر الله الخلق عليها. Делахь фитрат ю иза АллахӀ Дала цу тӀехь кхоьллина долуш долу. فالناس لو خلوا وفطرهم, адам Ӏаддитича шайн фитратца, لم يميلوا لغير ربهم, шайн АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга доьрзур дацара уьш, тевжар дацара уьш. منيبين إليه, АллахӀе боьрзуш, في جلب المنافع ودفع المضار, пайда баргахь, пайда тӀебахьаш долчу хӀумангахь, зе юхатуха долуш долчу хӀумангахь. ومنيبين إليه في التأله والتعبد, АллахӀе боьрзуш цунна Ӏибадат даргахь. والخضوع والانكسار, цунна охьатаьӀна, цунна хьаставелла хиларгахь. Иза фитрат далил дара вай АллахӀ хиларан. دليل العقل, хьекъалана, хьекъалца долуш долу, вай тӀекхуьур долуш долу далил АллахӀ хиларна. هذا الدليل يقوم على أنه, хӀара далил дӀахӀоьттина ду, على أنه لا بد لكل مخلوق من خالق. ХӀора кхоьллина долуш долчу хӀуманна и кхоьллина создатель хила везаш бу-кх. وهذه حقيقة يسلم بها كل ذي عقل سليم. Иза бакъо ю хьуна иза, хӀора а хьекъал, нийса хьекъал, маьрша хьекъал долуш волчу стагана цо ийман дуьллуш хӀума ду хьуна иза. فإنه لما سئل الأعرابي, аӀрабичуьнга хаьттинчу хенахь, бедуин ву-кх иза, عن وجود الله, АллахӀ хиларан, муха хиира хьуна АллахӀ хилар, муха тӀекхиира хьуна АллахӀ хиларан аьллачу хенахь аьлла-кх цо. قال مستدلا بالعقل والنظر الفطري, шен хьекъалца а, шен фитрате хьажарца а далил лоцуш аьлла-кх цо: البعرة تدل على البعير. Кхано тӀенисво цигахьа эмкал хилла хилар. Масалан, телла кхо хилча, эмкал далахь, эмкал, бежниг далахь, бежин. И кхо телла хӀума гича, и телла цхьа хӀума ю, цо тӀенисво. والأثر يدل على المسير. Ларо тӀенисво цигахь цхьаъ вахана хилар. Масалан, гӀум аренгахь хилойла иза, я лотӀехь хилойла иза, цхьа лараш гича, хьуна хӀун хаьа, цигахь адам дӀадахний хаьа хьуна, адамийн лар ю иза. Я жӀаьла даханехь, жӀаьлийн лар ю хаьа хьуна иза. فالسماء ذات أبراج, аьлла цо. Яккхий, и лекха стигланаш. وأرض ذات فجاج, и шуьйра латтанаш. وبحار ذات Иза хӀордаш. ألا تدل على اللطيف الخبير. Латифул Хабир волуш волчу АллахӀана тӀе ца нисво цо хӀумаш аьлла. فلله ما أحسن من استدلال. Ма чӀогӀа хаза истидлал, далил ду-кх цо далийнарг боху. وما أعجب من منطق وبيان. Ма чӀогӀа говза хьаалар, билгалдаккхар ду-кх цо иза. Ма чӀогӀа говза хьекъал ду-кх иза. Оцу кепара цо аьлла долуш ду дешнаш. يروى, дуьйцу, أن أحد العلماء, хӀара дийцарш ду Абу Хьанифас дина хилла, вукхо дина хилла, бес-бесара ду, делахь а кхочуш цхьа масалан хьалха динарг царна цӀе ца яьккхина, цаьргара бух болуш сецца доцу дела иштта и хӀума. يروى أن أحد العلماء, дуьйцу цхьа Ӏелам стага боху, طلب منه بعض الملاحدة, цхьаболу Дела вац бохуш болчу наха цуьнга дехна хилла, أن يناظره في وجود الله سبحانه, АллахӀ хиларгахьа къовсало шайца. Хьо АллахӀ вац бохуш ду, хьо АллахӀ хилара шайна билгалдаккха, доказать де шайна, къовсало шайца, мунакъаша е, дискуссия е аьлла-кх цара. وحددوا لذلك موعدا, цу балхана хан билгалйина хилла цара. فتأخر العالم عنهم, и Ӏелам стаг хьа ца вогӀуш, хьевелла хилла иза. وكان تأخره عن قصد, шен лаамехь виссина хилла иза, цуьнан тӀаьхьависсар шен лаамехь дара. فلما جاءهم, и хьавеанчу хенахь, وسألوه, цара цуьнга хаьттира, عن سبب تأخره, тӀаьхьависсар хӀун бахьана ду хьан. قال, цо элира: لقد حال بيني وبين مجيئي إليكم نهر. Ша кхуза варна, ша шу долчу варна шена юккъахьа юкъадоьллера татол. ولم أجد ما ينقلني إليكم. Шуна тӀе ша хьавалор волуш ду хӀума ца карадора шена, ца карайра шена. غير أن الأمر لم يطل حتى أتت سفينة. Делахь болх дукха бах ца белира, иштта хьолехь дукха ца вехира ша. Цхьа хӀордкема деара боху, ليس لها قائد, шен куьйгалла деш стаг воцуш. То есть водитель воцуш. И управлять деш, и хӀордкема, корабль. فركبتها, ша оцу хӀордкеман тӀе хиира, حتى أتيت إليكم, шуна тӀаьхьа кхаччалц. Оцу хӀордкеман тӀе а хиъна, шуна тӀаьхьа кхечира ша. فضج الملاحدة. ГӀовгӀа яккха буьйлабелира, аьзнаш ийдеш. ГӀовгӀа айира, Дела вац бохуш болу безбожникаш. ماذا تقول, ахь хӀун дуьйцу бохуш. Ахь хӀун дуьйцу бохуша, гӀовгӀа айира цара. فقال لهم, цо элира цаьрга: أنتم أنكرتم, аша инкарло йо, элира цо, أن يكون لهذا الكون خالق, хӀокху доллучу хӀокху кавнан, хӀокху Ӏаламана кхоьллина цхьа а вац бохуш инкарло йо аша. ولم تصدقوا, аша бакъ ца до, أن تكون سفينة بلا قائد. ХӀордкема иза шен куьйгалла деш стаг воцуш хиларна. Иштта далил лаьцна цо царна дуьхьал. فاعترفوا وأقروا. Мукъарло дира цара, признать дина. Значит, и хӀума простой хӀума, аша инкарло йо аша, ша латкъа хьадийна, ша цу тӀе хиъна, цо ша хьавалор. ХӀара долу Ӏаламаш дӀалелош, мел долуш долчу хӀуманна Дела вац бохуш, кхоьллина цхьа а вац бохуш, инкарло йо аша, аьлла цо. وقد نبه القرآن على هذا. Къуръано а тидам бина, само яйтина хӀокху хӀуманна, вай дуьйцуш долу. قال تعالى, АллахӀа боху: أم خلقوا من غير شيء. Цхьа а хӀума а доцуш кхоьллина бу уьш тӀаккха, боху АллахӀа. ХӀумма а доцуш кхоьллина бу уьш. أم هم الخالقون, я уьш бу кхуллуш? АллахӀ харцвеш болуш болчу нахана АллахӀа царна дуьхьал далил далош. ХӀумма а доцучу хӀуманах кхоьллина бу уьш, я уьш бу шаьш кхуллуш берш, боху АллахӀа. أم خلقوا السماوات والأرض, я стигланаш, латтанаш кхоьллина цара? بل لا يوقنون, делахь а тешаш бац уьш. Тешаш бац уьш. ХӀара доккха маьӀна долуш аят ду иза оцу мушрик нахана. فهذان احتمالان لا ثالث لهم. И шиъ ихтимал ю, вероятность, кхоалгӀаниг яа йоцуш. И хӀун ю? الأول, дуьххьара, أن يكون هذا الخلق من غير خالق. ХӀара долу халкъ, хӀара мел долуш долу стигланаш, латтанаш, тӀаккха и хӀордаш, лаьмнаш, хӀара мел долуш долу хӀара доккха Ӏалам, хӀара долу адам, акхаро, массо а кхоьллина, ша кхоьллина стаг воцуш иштта хьахилла хила дезаш ду уьш, цара бохуш хилча, ма баххара. وهذا مستحيل, иза мустахьил ду иза, невозможно. Хила йиш йолуш хӀума дац иза. تنكره العقول, хьекъало инкарло еш хӀума ду иза. إذ لا بد لمخلوق من خالق. ХӀунда аьлча кхоьллина йолуш йолчу хӀуманна и кхоьллина да хила везаш ву. ТӀаккха, وللمصنوع من صانع, йина йолуш йолчу хӀуманна иза йина цхьа стаг хила везаш ву. Муьлхха а долуш долу хӀума тахана хьалаьцча. Масалан, адамийн керахь йолуш йолу телефонаш хьалаьцча, тӀаккха АллахӀ вац бохуш волу керста нахе хаьттича, хӀара телефон шашах хьахилла ю хӀара аьлча, хьо Ӏовдал хетар вара царна. Муха хилла ю иза аьлча, йина ю-кх эр ду цара адамо. Ай, адам мичара хилла ду? И телефон йина хилла долуш долу адам мичара хилла ду? Цунна жоп мичахь ду? Дас-нанас иштта дас-ненах хьадаьлла ду. И да-нана мичара хьадаьлла ду тӀаккха? То есть, на самом деле, Ӏовдалалла ю иза. Оцу Ӏусайминс оцу Ӏакъидатул Васитий тӀехь ма-аллара, керста наха царна вай хӀинца хьаха ма-дарра, АллахӀ хиларана уьш. Церан инкарло йиш йолуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча фитрат царна инкарло йиш йолуш дац. Делахь а, шайн боьхаллина цара меттанашкахула хьадуьйцу-кх иза, шаьш АллахӀ хилар къобал ца до бохуш. Амма церан дегнаша иза инкарло йиш йолуш хӀума дац иза. Цара муха йо инкарло, масалан, ша дууш долу рицкъ, ша бууш болу кхача, бепиг, кхидолу хӀума, иза мичара яьлла, шашах хилла ду-кх хӀара. Но бод хьакхабина шашах духовки чу а даьлла, пеш чу а бина хьабеттина аьлча, хьо Ӏовдал ву эр дара цара. Кхин а Ӏовдал ца хуьлу иза, хӀокху кара хӀокху нана яккхий, стигланаш, латтанаш, хӀордаш лелош, де-буьйса хийцалуш, малх кхетош, метталле, седарчий, мел долуш долу хӀума лелош цхьа да вац, муха эр дара? فالعدم لا يخلق, боху цо. ХӀума доцуш долчу хӀумано кхолла ца кхуллу хӀума. ХӀума йоцучу хӀумано хӀума ца кхуллу. الثاني, шолгӀа, أن يكونوا هم الذين خلقوا أنفسهم وخلقوا السماوات والأرض. Цхьа ихтимал хӀун ю вай? аятангахьа ма-хиллара. Уьш хӀара кхоьллина долуш долу хӀума, хӀума цхьаммо кхоьллина а доцуш, ша-ша хьахилла хила дезаш ду, иза Ӏекъо тӀедуьтуш хӀума дац. ШолгӀа, и АллахӀ вац бохуш болуш болу нах, цара шаьш кхоьллина хила дезаш ду шайн догӀмаш, стигланаш, латтанаш цара кхоьллина хила дезаш ду. فهذا مستحيل أيضا, иза а мустахьил ду. إذ لم يدع أحد أنه خلق نفسه. ХӀунда аьлча цхьаммо а кхайкхар дина дац ша шен дегӀ кхоьллина аьлла. فضلا عن السماء والأرض. Стигланаш, латтанаш ца йитчи, стигланаш, латтанаш мукъане ца аьлла цхьаммо ша кхоьллина, шен дегӀ кхоьллина ду ца аьлла ца олу цхьаммо. فتعين أن يكون لها موجد وخالق. ТӀаккха тӀедужу-кх, билгалдолу-кх хилара хӀокху Ӏалама и хьахилийтина, и кхоьллина цхьа Дела, цхьа Да. وهو الله رب العالمين. И АллахӀ ву иза Ӏаламийн Да волуш. وهذا دليل غاية في القوة والبيان. ХӀара далил ду хьуна шен чӀогӀаллехь, шен билгалдарехь чаккхене кхаьчча оццул. لذلك عندما سمعه جبير بن مطعم رضي الله عنه, Джубайр бин МутӀима хӀара аяташ, вай лакхахь деш долу аяташ хезчу хенахь, мушрик хилла боху иза. И аяташ хезчу хенахь, оцу аяташах тӀех чӀогӀа кхетта иза, цу аятехь долуш долу доккхачу маьӀнах, аьлла-кх цо: كاد قلبي أن يطير. Сан дог тӀема дала герга хиллера, аьлла цо. Самукъадаьлла оцу гӀуллакхах. Оцу аяташкахь, оцу аяташах чӀогӀа кхетта, цунах долуш долчу хӀуманах чӀогӀа дагах кхетта, и дог тӀема дала герга дара-кх шен, аьлла-кх цо. وتلك مناظرة جرت بين مؤمن فقيه وبين ملحد حائر. Муназара ю хилла муъмин стагана а, факъихӀ волуш волу, динах кхеташ волу муъмин стагана а, тӀаккха хьере волуш волу безбожникна юккъехь. قال ذلك الملحد للمؤمن, оцу мулхьидо муъмине аьлла боху: أنت تؤمن بوجود الله, хьо АллахӀ хиларца ийман дуьллуш вуй? قال نعم, ву ша, элира цо. ولا شك, шеко яц хьуна, ийман дуьллуш ву ша. قال هل رأيته, хьуна гиний иза, аьлла цо. Хьуна гиний иза? قال لا, элира цо. قال هل سمعته, хьуна хезний иза, элира цо. قال لا, элира, ца хезна шена. قال هل شممته أو لمسته, цуьнан хьожа кхетта я и цуьнах хьакхавелла хааделлий хьуна АллахӀ хилар аьлча? قال لا. قال فكيف تؤمن به, тӀаккха муха ийман дилла ахь цуьнца, аьлла. قال المؤمن الفقيه للملحد: أنت عاقل, хьо хьекъал долуш вуй, элира цо. قال نعم, элира цо. Ву ша. هل رأيت عقلك, хьайн хьекъал гиний хьуна, аьлла цо. قال لا, ца гина шена. قال هل سمعته, хезний хьуна иза? Ца хезна шена. هل شممته أو لمسته, хааделлий хьуна иза, элира цо. قال لا. قال كيف تزعم أنك عاقل, муха кхайкхар ду ахьа хьо хьекъал долуш ву аьлла тӀаккха? Адамийн хьекъал бохуш долу гуш дац, иза дуй хаьа иза адаман. Иза дуй хаьа адаман. Цхьа инкарло йиш йолуш дац иза, я гуш дац иза, вайн хезаш дац иза, но дуй хаьа вайна иза. Уьзза адамийн са, адамийн са дуй хаьа вайна. Вайна гина дац иза, хезна дац вайна иза. И са хиларна, оцу адамийн чу дегӀа чуьра АллахӀ дӀайоьдуш, иза цунна ийман дуьллуш ду вайна. Иза и хьекъала, иштта хьекъал царна сацвина-кх цо иза, далил далийна-кх цо. ومن دليل العقل التفكر والتأمل. Далил, хьекъалан далилах ду хьуна ойла яр. من تأمل هذه السماوات في ارتفاعها واتساعها. ХӀокху стигланашна ойла йинчо, цуьнан лакхаллин, цуьнан шораллин, وما فيها من الكواكب الكبار والصغار المنيرة. ТӀаккха оцу стигланашкахь долуш долу седарчий, даккхийнаш, кегийнаш, нуьре дерш. من السيارة ومن الثوابت, лелаш дерш, соьрта дерш. وشاهدها كيف تدور مع الفلك العظيم, оцу йоккха фулк гонахь муха хьийза уьш, хьаьжча, في كل يوم, хӀора дийнахь, وليلة, буса, ولها في أنفسها سير يخصها, церан шайн къаьсттина лелаш йоцу некъаш хилча. والنظر إلى البحار الملتفة بالأرض, тӀаккха хӀордашка хьаьжча, гондӀа латта долуш, من كل جانب, хӀора го баьккхина латта долуш, оцу латтанаш гондӀа, оцу юккъахь и хӀордаш, والجبال الموضوعة في الأرض, латта дӀахӀиттийна долуш долу лаьмнаш, لتقر ويسكن ساكنها, совца и латта сацдархьама, лаьмнаш доьгӀна долуш долу. مع اختلاف أشكالها وألوانها, шайн куьцаш, шайн беснаш бес-бесара долуш долу. كما قال: ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. Оцу лаьмнаш бес-бесара хилар, АллахӀа царах кӀай, цӀе, бес-бесара беснаш долуш хилар билгало. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه, адамаш, акхарой, хьайбанаш бес-бесара беснаш. كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. АллахӀ лайшах, АллахӀ чу оха кхоьруш берш уьш Ӏелам нах бу. إن الله عزيز غفور. И хӀума девзаш, и хӀума хууш хилча, цу хӀуманца Ӏилма хилча, АллахӀ кхерар алсам долу адамийн. وكذلك هذه الأنهار السارحة. И татолаш лелаш долу. من قطر إلى قطر لمنافع العباد. Цхьана метте, кхечу метте, нахана пайда беш. وما انتشر في الأرض من الحيوانات المتنوعة. ТӀаккха латта тӀехь йолуш йолу бес-бесара хьайбанаш, акхарой, والنبات المختلفة الطعوم والأشكال والألوان. ТӀаккха растенеш бес-бесара, чамнаш болуш, бес-бесара куц долуш, бес-бесара беснаш болуш. مع اتحاد طبيعة التربة, цхьана латтера хьал долуш, цхьана хьал долуш долуш я. والماء, хин, цхьа хинах, цхьана латтана хьал долуш долуш я. علم وجود الصانع وقدرته. ТӀаккха адамна хаьа хьуна АллахӀ хилар, и хӀума кхоьллина АллахӀ хилар, цуьнан ницкъ العظيم боккха болу, وحكمته, оцу АллахӀан хьикмат, ورحمته, оцу АллахӀан къинхетам, بخلقه, шен халкъаца болуш болу, ولطفه, оцу АллахӀан кӀеда-мерзо, بهم, цаьрца, وإحسانه إليهم, АллахӀ Дала царна дина долуш долу дика, وبره, цуьнан дика, بهم, оцу нахаца долуш долу. لا إله غيره, и воцург кхин цхьа а Ӏибадат хьакъ долуш Дела ма вац, ولا رب سواه, и воцург кхин цхьа а Рабб ма вац. عليه توكلت وإليه أنيب. Оцу АллахӀе болх бира ас, оцу АллахӀе воьрзу со. قال تعالى, АллахӀа аьлла: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Массо а хӀумангахьа, لآيات لقوم يعقلون, хьекъал долуш болчу нахана билгал долуш ю кху боху. وسئل الشافعي عن وجود الصانع. Имам ШафиӀига хаьттина бу АллахӀ хиларх лаьцна. فقال, цо аьлла: هذا ورق التوت. ХӀара комаржи, комарш, тутовник ю, комаржи, комари гӀа ду. Комари гӀа, طعمه واحد, чам ма цхьаъ бу цуьнан. Комари гӀа, цуьнан чам цхьаъ бу, цхьа чам болуш ду и гӀа. تأكله الدود, тӀаккха нӀаьна буй, оцу нӀаьно дуъ и га, فيخرج منه الإبريسم، يعني الحرير. Цуьнах шёлк долу. И дудат къаз олуш цхьа холла а хуьлу цунах, цхьа бу-кх нӀаьна. Аса шёлк доккхуш, тайнаш доху цунах. وتأكله النحل, юту-мозо дуъ и га, فيخرج منه العسل, цуьнах моз долу. وتأكله الشاة والبعير والأنعام, уьстагӀо а, эмкало, тӀаккха хьайбанаша а дуъ иза, فتلقيه بعرا, кхо тоьлу цара, أو روثا. وتأكله الظباء, акха газуй, газель. Цара ду и га, فيخرج منها المسك, цунах миск долу. Цу газелах, цу борзчерах доккхуша, цунах, кхо ду, кхо нах, аьлча, церан туьйраш цхьаьна цу хӀуманах, чёрный миск олуш, и миск доккхуш ду-кх цара цунах. Цунах миск долу, وهو شيء واحد, и цхьа хӀума долуш. Цхьана гӀанах оцу кепара, бес-бесара хьолаш хуьлу хӀора мо дааре хьаьжжина. Цхьа хӀума долуш аьлла, ШафиӀис АллахӀа болх боккха хиларна далийна иза. تأمل, хӀара байташ ю, хала байташ ю, оцу цхьа Ӏелам стаго аьлла хьалхе хилла волу. Оцу цхьа растени ю, нарцисс олуш. Нарджис олу цунах Ӏарбоша, нарцисс аьлла. Цхьа растени ю-кх, цхьа ромашка санна цӀе тӀе йолу цхьа, га тӀехь хьалайолу, цул тӀаьхьа тӀехь цхьа долу, цхьа растени ю-кх иза доццу аьлча, нарцисс аьлла. Оцу нарцисс растени хьокъехь ялийна байташ ю цо. تأمل في نبات الأرض وانظر. Ойла е боху латтана растениг, хьажахь боху إلى آثار ما صنع المليك. АллахӀа дина долуш долчу хӀуманан асаршка хьажахь. Цо цхьа тардеш, чӀогӀа цхьа говза ялийна ю хӀара байташ. عيون من لجين شاخصات. БӀаьргаш, то есть, серебристые глаза, светящие, شاخصات, хьожуш боху, къегина. БӀаьргаш, детех долу бӀаьргаш къегина, оцу растени куц хӀоттош ву иза. بأحداق هي الذهب السبيك. بأحداق, зрачок царний, деши къегар зрачок царний. على قضب الزبرجد شاهدات. Оцу га дуй, иза прозрачный долуш долу га, хьалайолуш долу иза, شاهدات, хьоьжуш, بأن الله ليس له شريك. Я тоьшалла деш, بأن الله ليس له شريك, АллахӀ царний кхин цхьаъ декъаш вац аьлла. Оцу аьлча иза коьрта дац, оцу байташна. ТӀаккха далилул хьисс. Далилул хьисса, хьисса царний долуш долу далил. ХӀара тӀаьхьа тӀейогӀучу урокехь, иншааллахӀ, дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.